1942-чу шарахь РСФСР олучу Оьрсийн пачхьалкхан ЦИК олучу коьртачу комитетан директивица кхуллу Нохчийн автономин кӀошт, область. Цигарчу Ӏедалан цӀе хуьлу революцин комитет, ревком. Нохчийн ревкоман куьйгалхо хӀоттаво Эльдерханов Таьштмир. 1922-чу шарахь иза хуьйцу Арсанукаев Дауда. Ялх шо даьлча цуьнан метта хааво Мамаев. 1932-чу шарахь шина шарна иза хуьйцу Омаров Мохьмада. 1936-чу шарахь гӀуран-беттан 5-чу дийнахь йира Нохч-ГӀалгӀайн автономин Советийн Социалистийн Республика. Цу республикан куьйгалда хьажийра Москвахь Ӏедало 1936-чу шарахь Егоров Василий. И стаг цхьаъ вара цу хенан чохь Совет пачхьалкхан НКВД-но кхоьллинчу шатайпа кхоъ, особая тройка олучу тобанах. Цо жигара дакъа лецира нохчашна юкъахь репрессеш дӀахьош. 1937-чу шарахь гӀадужу-баттахь Егоров НКВД-но дӀалаьцначул тӀаьхьа Нохч-ГӀалгӀайн ВКПб-н партин хьалхарчу секретаран декхарш кхочушдан хьажийра Быков Фёдор. 1940-чу шеран стигалкъекъа-баттахь Быковн меттиг дӀалецира Иванов Виктора. Нохч-ГӀалгӀайн Республикан партин хьалхарчу секретаран даржехь иза лаьттира 1944-чу шеран зазадоккху-бутт тӀекхаччалц. Оцу шарахь йохийна дӀаяьккхира Нохч-ГӀалгӀайн Республика нохчий, гӀалгӀай махках бохуш. Кхин а 13 шо даьлча, 1939-чу шарахь дечкен-баттахь нохчий, гӀалгӀай даймахка юхаберза буьйлабелча, цигахь хьалхара секретарь хӀоттийра Трофимов Александр. 1963-чу шарахь гезгмашин-баттахь иза кхаа шарна хийцира тӀаьхьо Оьрсийчоьнан Федерацин арахьарчу гӀуллакхийн министр хиллачу Титов Фёдора. 1966-чу шарахь дечкен-баттахь дуьйна 1975-чу шеран товбеца-бутт тӀекхаччалц 9 шарна Нохчийчуьрчу коммунистийн куьйгалхо, ткъа ма-дарра аьлча, цу республикан куьйгалхо лаьттира Бакухахь вина волу Опряткин Семён. И стаг куьйгалхо волуш 1973-чу шарахь дечкен-баттахь ХӀирийн махка дӀатоьхна йолу Пригородный кӀошт юхаерзае аьлла гӀаттам айира Соьлжа-ГӀалахь гӀалгӀаша а, царна тӀехӀиттинчу нохчаша а. 1975-чу шарахь Опряткин хийцира КПСС ЦК-н инспектор хиллачу Власов Александра. Цо цхьамогӀа гӀишлош йира Соьлжа-ГӀалахь, шайна юкъахь тӀаьхьо президентан цӀа олуш хилла реском олу гӀишло йолуш. Эсамбаев Махьмуда шен цхьана интервьюхь хастийра Власов, иза уггаре а гӀоле куьйгалхо вара республикехь аьлла. Цуьнца цхьаьна Власов волуш дӀачӀегӀира нохчийн къона поэташа а, яздархоша а нохчийн университетехь кхоьллина хилла «Пхьармат» цӀе йолу литературан цхьаьнакхетаралла. 1984-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн обкоман куьйгалхо вахийтира Фатеев Владимир. Иза республикера дӀавоьдуш, Совет пачхьалкхехь дӀайоьдуш яра Горбачевн перестройка. 1989-чу шарахь альтернативан бух тӀехь харжамаш хилира Нохч-ГӀалгӀайн Республикехь. Толам баьхнарг вара 49 шо долу Завгаев Докка. Совет исторехь дуьххьара нохчашна юкъахь оццул лакхара коммунистийн партин рескоман хьалхарчу секретаран дарж дӀалаьцнарг вара Завгаев. Амма истори дукха чехка болар эцна йоьдуш яра цу шерашкахь. 1991-чу шарахь оханан-беттан 8-чу дийнахь Нохчийн къоман конгрессо дӀасахийцира республикера Ӏедал. Цу дийнахь дуьйна Нохчийчоьнан куьйгалхо хӀоьттира оццу шарахь гуьйранна хиллачу харжамашкахь президент хӀоьттина волу инарла Дудаев ЖовхӀар. Завгаев Докка цхьана йоццачу хенахь куьйгалхо санна юхавеара Нохчийчу, амма буьззинчу барамехь Ӏедал карахь долу стаг ца хилира цуьнах. Дудаев кхелхинчул тӀаьхьа цуьнан меттиг дӀалецира 2004-чу шарахь чиллан-беттан 13-чу дийнахь Катаран коьртачу гӀалахь дохехь вийначу поэто, политико Яндарбиев Зелимхас. 1997-чу шарахь дечкен-баттахь дуьненан юкъаралло тергам а беш дӀабаьхьначу харжамашкахь Масхадов Аслан хаьржира Нохчийчоьнан президент. Оццу шарахь стигалкъекъа-баттахь Масхадовс барт бира Оьрсийчоьнан президентца Ельцин Борисца, кхидӀа йолчу ханна шина пачхьалкхан юкъаметтигаш дӀанисйийр ю дуьненан юкъарчу низамашца аьлла. ШолгӀа тӀом боьдуш 1991-чу шарахь Масхадов Ӏедал дохийначул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан эскарша Ӏуналла а деш, Нохчийн Республикан администрацин куьйгалхо хӀоттийра Ичкерин Ӏедалехь муфти хилла Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. 2004-чу шарахь «Динамо» стадионехь иза вийра бомба а эккхийтина. Цул тӀаьхьа Кремло Нохчийчоьнан президентан гӀанта хаийра республикера чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Алханов Ӏало. Иза дукха хан ялале хийцира тахана шен куьйгаллехь онда арми йолчу Кадыров Рамзана. Иза хуьйцур ву бохуш цкъачунна дуьйцуш дац. Нохчийчоьнан администрацин куьйгалхочун гӀантахь Кадыров Рамзан волу 10 шо далахь а, хӀинца бен цу гӀуллакхах чам кхеташ вац иза. Нохчийчоьнан куьйгалхо жима ву, ткъа нохчий бех лаьтта къан ца луш.